saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatĩe kĩwĩo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩ na maũvoo kĩvathũkany'o, aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. The young people of Kenya did not shy away from envisioning a nation. Tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela holela. Na tuliwapatia police escort kutoka mbele mpaka mwisho. Hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa. Mombasa kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũlilikana ala matiwe nĩ thayũ maandamanonĩ mwakanĩ wa 2024. Ĩvinda ĩla ĩngĩ maandamano meĩkw'o nĩtwokie twavĩvĩsya ivanda. Yo kwĩtile kũseo kũno Kitui. Juu ukiangalia hizi vitunguu, 2 hours bila kuuza, unachoka mikono bwana. Mombasa Road is moving. Ũkamba kũkũsĩa mũuo, maandamano mailea kũtwaĩw'a, ĩndĩ atandĩthya mayasya nĩmakũnĩka mũno. I commend Kenyans for the peace. There are cases where you have general information about certain political actors and what they plan. Know, of course, that you cannot hold anyone beyond 24 hours. So by tomorrow, a number of them will be presented to court. Na Kipchumba Murkomen asya andũ 355 nĩmekĩwa mbĩnĩ maikonanw'a na maandamano ũmũnthĩ. Vilingi wa maũvoo. Na nĩ mũsyaĩĩsya twambĩe na ĩkũlyo nĩ ũkũlĩtye, woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maandamano ma mũthenya wa ũmũnthĩ, vala isio mbingĩ itanakũsĩa maandamano aa? 23915, ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV. Mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩsye maũvoo maitũ mĩatĩanĩo ya kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala matwaĩisye maandamano ma kũleana na Finance Bill ya mwakanĩ wa 2024 nĩmatwaiwe kwa mũuo kaũntinĩ ya Mombasa. Maũndũ ma ndambũka na ũtandĩthya nĩmaendeea o ta tene, ateo imwe sya nduka syĩ mbinge masaanĩ ma kĩokonĩ kumana na wia wa kũvithũkĩwa nĩ mang'endilĩ ala malikĩlĩĩlaa maandamano. County Commissioner wa kaũnti ya Mombasa, Mohamed Nur, ayasya vai malĩ ĩnaanangĩka kavindanĩ ka maandamano asu. Angela. Nĩ mĩatĩanĩo ĩla yambĩĩisye na mboya kanisanĩ wa ACK vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa. Amũika, ndongoi sya kĩndini na makundi ma kũkitĩa haki sya mwene nthĩ maĩ malilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma mwaka wa 2024. Amũika aa nĩmatwaisye maandamano aa kuma ngalĩko sya Mapembeni nginya ovisinĩ wa County Commissioner mayina, kũkwata malaa na kũkwatya mĩsumaa, wonany'o wa kũlilikana amũika mbee wa 60 na ala mamaweta ta ngũmbaũ nĩ kwĩthĩwa matiiwe nĩ thayũ mayũkitĩa nthĩ ya Kenya. The young people of Kenya did not shy away from envisioning a nation built on the foundation of respect for human rights, where citizens are treated with dignity. Unfortunately, instead of listening and actualizing their dream, the state opened fire against them. We shall never forget. Tulikuwa na wao kwenye mstari wa mbele, wakapigwa risasi, wakauliwa, na wale ambao waliwaua si watu wengine, wale ambao waliwaua ni polisi wa serikali hii. Ndio maana rais ametoa compensation. Otherwise ingekuwa si polisi ambao waliwaua hawa watu, rais asingetoa compensation. So we want to tell the police, enough of deaths. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela holela. Tuko na watu ambao wanafanya udhalimu, wanafanya uhalifu, wanakiuka sheria, lakini hii ni nchi inaendelea upande wao na kuweza kuside na wao. Ndongoi sya kĩndini nĩsyavikĩĩa kũthingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ũmwe na kũlũlũmĩĩlw'a kwa mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Ombi letu na pia kunaitisha kwa serikali kwamba tafadhali, kwa wale wapendwa waliolala, wapatieni justice. Those people ambao walifanya matendo haya ya maovu, kwa ombi letu ni kwamba washikwe na wapelekwe kotini kusudi tupate amani na tuendelee kuijenga nchi yetu. Na lingine ni kwamba pia hapa mbele kuna election inayokuja. Na kama tutafanya mambo yasiyokuwa mazuri kipindi na majira haya, hata election hii haitakuwa nzuri. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba tuanze kujenga kuanzia sasa. Kavindanĩ kau, County Commissioner vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Nur, nĩwamakathie amũika aa kwa kũtwaĩsya maandamano ma mũuo na ala waweta ta me ungu wa ũseseei mũvyũ wa maovisaa ma volisi, vala yu maũndũ ma ndambũka maendeea o nesa vate na isiĩi, ateo imwe sya nduka masaanĩ ma kĩoko syĩ mbingange nĩ kumana na wia wa ithokoo. Na tuliwapatia police escort kutoka mbele mpaka Mwisho. Mwisho, mkakuja vizuri. Hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa, na tungependa tuendeshe hivyo. Hii mambo yenyu itashughulikiwa. Tunasema pole kwa wale walipoteza maisha, na kama serikali tunasimama na nyinyi, na tunajua pia kuna mpango ya serikali ile inafanywa, na already walikuja walifanya public participation, na kama kuna kitu ya kuongezea, tutaweza kuongezea kuona kwamba serikali itaweza kuridhia wale walipata shida, wale hasa walikufa, wale walipoteza maisha ama wale waliumia. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũuo nĩwakũsĩwa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala maovisa ma volisi me kĩla ngalĩko kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmaendeesya kana mainaendeesya mĩatĩanĩo ĩte ya mũuo kana kũkwatya myaki malelũnĩ. O vamwe na ũu, amwe ma atandĩthya ala ũmũnthĩ matanavingũa viasala syoo maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana nĩmaendeeye na kũtalany'a wasyo kumana na kũlea kũvingũa kwa viasala syoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, o vala amwe ma ene nthĩ makũlya silikalĩ yĩw'e kĩĩo kya ene nthĩ, na mũno mũno ala matiiwe nĩ endwa moo ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ mwakanĩ wa 2024. Caro nũkũtũelesya. Ũmũnthĩ kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩkwakũsĩĩwa mĩatĩanĩo, ĩndĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ maũndũ me kĩvathũkany'o ĩtina wa maovisa ma volisi kwĩthĩwa me kĩla ngalĩko nĩ kana kũnengane ũseseei, kũĩkĩĩthya mũuo o vamwe na kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kwananga malĩ kana kũkwatya myaki malelũnĩ. Amwe ma atandĩthya maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana nĩmaendeea na ũtala wasyo kumana na wia ũla ũtumie matavingũa viasala syoo nĩ kana mekakwate asala kumana na mĩatĩanĩo. Ti kĩndũ kĩthũku kũseek justice, but business community ithyĩ twĩneena nĩtwaĩtye mũno. Nĩtwona biasala mbingĩ vaa Masakũ syĩ mbingange. Twambĩĩe na biasala nene o ta ila sitũ sya kina supermarkets nũndũ wa tension ila siendee town, na isu nĩ kũmaanisha kana uchumi wa Masakũ na income ya Masakũ ya ũmũnthĩ nĩtheeie nthĩ mũno. Number two, transport sector nayo nĩ affected. Ithyĩ andũ ma Masakũ tũndipendiaa na andũ ala methaa malikĩte town nũndũ wa ũta mbithaa ila tũtesaa kũu matukanĩ maitũ, na nĩwĩthĩa kana andũ ala me kũya mashinani maitonya kũ access town. O yĩngĩ nĩmaweta kana ũmũnthĩ silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ maovisa ma volisi nĩyeeyumĩlya ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya mũuo, ĩvuso yĩla maweta tayo yatetheesya vanene kũsiĩĩa mĩatĩanĩo na mbũlĩli ila syũkaa kwananga malĩ ya ene nthĩ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Kĩĩ kĩonany'a kana ũkweli nĩ kana ũsalama nĩ mũkwatĩĩe, na twaisya biasala sya ene nthĩ almost 40% nĩ mbingũe na kwĩna mũuo. Waisye ĩtina wakwa nĩwene asikalĩ, na wesĩla kĩla lelũ nũĩthĩa security nĩ tight. Na etha nĩ maandamano ma w'o, mekĩwe maandamano, andũ maandamane, maelesye mathĩna moo, na kĩu kĩithela. Lakini culture goons, that should be stopped. Nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya nĩyethukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ, o vamwe na kũĩkĩĩthya ũw'o na wumĩlu ĩvindanĩ yĩla mekwĩthĩwa mayĩĩva kana kũmanenga haki andũ ma mĩsyĩ ĩla yatiiwe nĩ endwa moo ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya mwaka wa 2024 mwei wa thanthatũ ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ, vala mĩatĩanĩo ya ũmũnthĩ yĩ ya kũmalilikana. Syana isu nĩsyaĩlĩte ũkombenseitiwa kũlingana na kĩla kĩendee na kwĩkwa. Ũndũ ũla wa kelĩ nĩ kana asikalĩ ala maathie syana isu isasi na mooneka nĩ kamera na mooswa nĩ simũ nĩmaĩlĩte kũatĩĩwa na makakwatwa. Wĩse ĩthĩa ũkunĩkĩli nĩweetha wĩ 100%. Yĩkwe kwa umĩlanu na ndaikatete ũtia mũndũ, either mũndũ wooiwe mwana kana mũndũ waathĩiwe mwana, nĩ kana wĩse ĩthĩa namo nĩmeanĩwa. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Ũmũnthĩ wĩ mũthenyanĩ ũla Akenya mevathĩte kũmalilikana ala matiiwe nĩ thayũ mokonĩ ma maovisa ma volisi ĩla amũika ma Gen Z matwaisye maandamano na mĩatĩanĩo mĩvyũ ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwakanĩ wa 2024, maũndũ ma ũkui na viasala mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmakwama ĩtina wa maovisa ma volisi kũvinga malelũ onthe ala malikĩte mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kau atongoi kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmakwatĩanĩa na amwe ma andũ ma mĩsyĩ ya ala maaisye mathayũ kũthi kũia malaa nza wa mbunge nene, vala aingĩ moo maathĩĩw'e nĩ maovisa ma volisi. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo easya kana mũthenya ũũ nĩ wa vata mũno kũmalilikana ala meyumĩlĩtye mateũkĩa kũkitĩa aki syoo, vala wathana kana kethĩwa akoosa ũtongoi mwaka ũkĩte akaĩkĩĩthya mũthenya ũũ nĩwatwaĩw'a kwa ũuu na vate mĩvĩngĩĩsano na maovisa ma volisi. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Katĩ katĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, malelũ mate ngalĩ, matuka namo mavingĩtwe kuma masaanĩ ma kĩoko mũvaka mawĩoo. O na kũtw'ĩka nĩ mũthenya ũla Akenya meĩvangĩte kũmalilikana amũika ma Gen Z na ala matiiwe nĩ mathayũ moo me nthĩnĩ wa maandamano ma matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ mwaka wa 2024, na ũtalo mũnini wa ene nthĩ umĩlile katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, kũsĩ wa mĩsemban'yo ya vaa na vaya katĩ wa maovisaa ma volisi na ene nthĩ. Kĩthitonĩ kya kũmalilikana Akenya ala maisye mathayũ moo me maandamanonĩ mayũkitĩa aki syoo, ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, atetei ma aki sya ene nthĩ me mũamba na andũ ma mĩsyĩ ĩla yaaisye endwa moo nĩmatambũka mbungenĩ ya katĩ kwia malaa moo kũmalilikana, na vala ũkũlyo woo mũnene kwa silikalĩ nĩyĩkĩĩthye kana aki nĩyakwatĩkana. Yangu ni kusema, the killer cops, kama message yangu venye nasema, compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Asanteni. 12. Mimi ama sisi tunataka justice, tafadhali, Mister President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Lakini ndio yenye nataka, nataka justice. Nataka kuona huyo mtu. Hata sitasema afungwe, afanywe nini, lakini nataka kumuona. Mahali alikuwa anisaidia. Tunaomba serikali justice, wafanye kazi yake. Kuhusu machozi sasa tufanye nini? Tunataka justice kwa serikali. Asante. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, aiweta kana mũthenya ũũ nĩ mũthenya mũnene kwa nthĩ ya Kenya, na kethĩwa akakwata ĩvuso ya kũtongoesya nthĩ ĩno, akaĩkĩĩthya mũthenya ũũ nĩwatw'ĩka mũthenya wĩ mwanya wa kũmalilikana Akenya ala meyumĩlye kũkitĩa aki syoo. I think we are witnesses to the fact that this is a most successful public holiday because of the police barricading, so people could not come to places of work. And so, on our part, we commit that when we take over next year, God willing, we shall formalize this day to be a proper public holiday, complete with the points that the Gen Zs have actually highlighted in the six-point agenda. Ndongoi ingĩ na ila syĩ mĩatĩanonĩ ĩno nĩsyaweta kana ona kũtw'ĩka silikalĩ nĩyĩendee na kũmaĩva ala makwie na kũũmĩa mokonĩ ma volisi, ve na vata maovisa ala mekonisye syĩkonĩ ithi moswe matambya mai ma kĩ-mĩao. All these barricades are meant to make sure that nobody comes here, nobody comes to the media, so that the government can hide behind the compensation they have given. Compensation is fine, but no money can buy any life. Thank you. We must press for justice for those who were killed. The police officers and anybody who was involved must be taken and prosecuted. We thank all those Kenyans who are at home today, who are peacefully and with their families remembering and honoring their heroes. That too is a very special way of honoring. In fact, you have made this day a public holiday against the wishes of this very government that killed your children. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Tũsonga na mbee, wĩ mũthenya wa kũlilikana amũika ala maisye mathayũ vaa Kenya nthĩnĩ wa maandamano ala makũsĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Maũndũ ma ũtandĩthya na ndambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba mainavĩngĩsĩka mũno, vala isio mbingĩ sya kũsĩĩa mũuo na maovisa ma volisi kũlũlũmĩĩlya ũseseei. O na ũu wĩ o vo, amũika ala me maũndũnĩ ma kĩla mũthenya isionĩ sya Ũkamba nĩmenda silikalĩ kũkunĩkĩla mũno mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, ta kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Boniface. Ona kwĩthĩwa amũika moneka masokonĩ me kĩvathũkany'o isionĩ sya Ũkamba, aingĩ nĩmoneka maikatha vata wa kwĩthĩwa na mũuo na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩte na mathĩna kana nduthĩ. Maiweta nzĩa ya mũuo nĩ mbaĩlu vyũ kũmalilikana ala maisye mathayũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mwaka wa 2024. And today we are here, tuko hapa Emali. Tunakumbuka the second anniversary for our fallen soldiers during Gen Zs. They are not soldiers, but Gen Zs wenye tulipoteza maisha yao. Na tungeomba, kuna security ya kutosha. Tunaomba tupewe ruhusa tuomboleze tu kwa amani. Tulipoteza watu wenye tulikuwa na hopes nao kwa our future, and tunasema pole na tunawaomboleza to our fallen Gen Zs and youths. Kwa njia ambayo inastahili, lakini si ya kuharibu mali ya watu. Kwa hivyo basi, tuna encourage ama kuwahimiza wengine ambao wanasherehekea hii siku, wasiichukulie ni siku ya kuharibu mali ya watu, bali ikuwe ni siku ya kuwaomboleza ambao walipoteza maisha yao. Namo maovisa ma volisi isionĩ sya Ũkamba nĩmethĩwa maitũmanya mũuo na kũĩkĩĩthya kana kũina nduthĩ isionĩ ithi, o ũndũ ũmwe na kũsesea malĩ ya ene nthĩ mevo maviasala katĩkatĩ wa malĩ ĩngĩ ya vata. Things are running on smoothly, and most of the businesses are going on. The only issue that maybe you can say is that the public service vehicles, they are not operating. But so far, the area is well secured. We have a quite good number of officers who are on the ground, and we are not relenting. We are pressing on until we ensure that all is well. Na sisi kama macommanders tulikuwa tunaendelea kupatrol kila area na kufanya supervision. Ile kitu nitaambia wananchi, muendelee na business zenu. Sisi tuko kwa ground kuwapatia security. Biashara imeendelea, masupermarket zimefunguliwa. Kuna officers tumeweka kwa masupermarket, kwa kila business. Hakujakuwa na issue yoyote. Business inaendelea kuanzia asubuhi. Ene nthĩ nĩmethĩwa maumya wĩto kwĩ silikalĩ kũtheesya maũndũ ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ, ta kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, na ĩngĩ silikalĩ kũthũkũma na ũĩkĩĩku kwĩ mwene nthĩ, kũveta ngananĩo kana mathĩna ala maendee na ũneka katĩkatĩ wa ene nthĩ na silikalĩ. Lakini ithyĩ twĩna maandamano ithyĩ, ithyĩ tũlekelwe ngalĩ, na andũ mailekw'a, nũndũ ve andũ angĩ meũthĩnĩa kũkũ, menda o Ilovi, ve angĩ me Ilovi, menda ũka kũũ. Yu ĩ, yu twĩĩka ata? Maandamano yu nĩ maki, nĩ maki. Na kũũ Tala iw'o kwĩna mũuo, nĩw'o kwĩna mũuo mũseo mwa nyie. Mwa kũũ iw'o kwĩna mũuo mũseo, mwa ta vaa kwitũ, mwa vaa Senjiki nĩw'o vasaũvĩte mwa nyie. Sisi ambao tuko hapa kwa barabara hatupati kitu. Juu ukiangalia hizi vitunguu, 2 hours bila kuuza, unachoka mikono bwana. Mũtongoi TV, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Na nĩ mũsyaĩĩsya tũthyũthyũ ũmwe, nĩnĩũkũlĩtye woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maandamano ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala isio mbingĩ itanakũsĩa maandamano 23915. Mũtongoi TV, polisi nomo mathokoaa aandamani, na ti ũseo kũaa mũndũ tondũ nthakame nĩ ya ndũa. Nĩ Buda Katanga nĩ mũvea, endeea na kũneena naitũ tũsyokethetye. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account. Na wĩ memba wa Universal Trader Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩ na development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩ na nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mũsyĩ wa Kitui nĩwakũsĩĩa ũu mũthenyanĩ ũla ũkwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa na maandamano ma kũlilikana ala maisye mathayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma mũika wa Gen Z mwakanĩ wa 2024, vala maviasala mekala me mavingũe. O na ũu wĩ o vo, atandĩthya aa nĩmalalamĩka mũno mayasya nĩmatalany'a wasyo nĩkwĩthĩwa athooi nĩmalea kumĩla maikĩa maandamano asu maitwaĩw'a. Onesmus. Maũndũ ma ũtandĩthya kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmevũlwa nĩ ũnyivu wa athooi, vala atandĩthya kwĩthĩa makwata wasyo mũnene ũmũnthĩ kumana na matĩsya ma maandamano ala matũũsya nĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui, atandĩthya asu nĩmawetwa na kwĩthĩa Kitui kũtana kũsũa mĩatĩanĩo. Ene nthĩ ĩngĩ nĩmevũlw'e nĩ wia na kũlea kũvika masokonĩ ũmũnthĩ, kĩndũ kĩla kyatumie atandĩthya aingĩ makwata wasyo mũnene yasyonya na matukũ ala angĩ. Ĩvinda ĩla ĩngĩ maandamano meĩ kw'o, nĩtwokie twavĩvĩsya ivanda, na syĩndũ sitũ syooswa syekangya ĩtheka. Ĩndĩ syũo kwĩ kũseo. Kuma kyoko kwĩ na mũuo, kũingwa maandamano manesa kwĩthĩa. Syũo kwĩ na mũuo mũthei, Kitui kwatinda mũuo mũthei, kũingwa maandamano. Kwĩ na asikalĩ metũsalaũndĩte nũndũ mene itũsunga nũndũ wa mũuo. Ũkĩnesa kwĩthĩa na maandamano, at least syũo kwĩ na customer. Ĩvinda ĩsu ĩngĩ tũyakwata customer, mokaa makethĩa ũndũ mwaki wakanĩtw'e, makasemba makathi. Noethĩa twaĩ na ĩvinda yũmũ mũno nũndũ ona ithyĩ tweekie ũsemba tweevitha tatia syĩndũ. Ĩndĩ Ngai nĩ mũseo syũo nũndũ ĩtũtee. Kwoou tũyaata mĩio ĩte yekangisw'e ĩtheka. Ĩndĩ syũo nĩtũtee, customer nĩikũka. Othoo nĩ nini nũndũ andũ maingĩ mainumaala no mookĩaa nũndũ wa kĩla moonie. Atandĩthya aa nĩmakathĩĩe ĩtambya ya ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui kũlea kwĩyumĩlya malelũnĩ, vala makũlya ekali ma kaũntĩ ya Kitui kũendeea na mũuo, no kana kũsũvĩa malĩ yoo vamwe na ũtandĩthya. Yo kwĩtile kũseo kũno Kitui, kwĩtile na maandamano. Ti ĩla ĩvinda ĩngĩ. Kũseo kwĩ kũseo mũno. Twĩtũngĩa Ngai mũvea. Maisha makwa me mou mũno, tũiata syĩndũ ta ũndũ mĩthenya ĩla ĩngĩ ũndũ nĩthesaa. Numa vala nĩthũkũmaa nooka, nũndũ nĩthesaa ĩ ya moyo, ndyavikĩa kwĩkate kũta nũndũ nĩnakĩa ndikeka, ndikalike mũisyo. Na nyie neethĩa eka nĩvike nyũmba kwĩ tene nĩthũmũe. Menoka monthe nũndũ wa maandamano, kĩtumi monaa moka nĩmatonya nĩ maandamano methĩwa mevo syĩndũ syoo nikwanangwa. Ala mavikie, mavikie o manini. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũmũnthĩ ene nthĩ maitwaĩsya mĩatĩanĩo kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũlilikana ala matiiwe nĩ thayũ, aingĩ mayũmĩa maandamanonĩ ma mwakanĩ wa 2024 ma kũleana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka ũsu. Maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmaendeea o ta tene. Vala mũuo wakũsĩĩwa mũthenyanĩ ũũ, atandĩthya maivingũa maviasala moo ta mĩthenya ĩla ĩngĩ. Amwe ma athũkũmi ma matatũ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ nĩmaweta kana nĩ ũtalo mũnini wa akui wĩyumĩlye isesenĩ sya ũkui ngalĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ siitĩsye savalĩ sya kũthi kũasa ta kuma Mwingĩ kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi kana wa Mombasa, na vandũ vake kũkua isionĩ sya ndũanĩ. Hosea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Ũvathũkanu na isio mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya ila syatwaĩsya mĩatĩanĩo, vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya nĩmaendee o ta tene, kumana na kwĩthĩwa amũika matanatwaĩsya mĩatĩanĩo. Athũkũmi ma ngalĩ sya ũkui maiweta kana ũtalo mũnini wa akua nĩw'o wakũsĩĩwa isesenĩ sya ũkui, mailasimĩka kũkua kũthi isionĩ sya ndũanĩ, kumana na wia wa wasya wa maandamano mataũninĩ manene. Sya ũkui kwĩ na andũ mengĩ nũndũ mokaa mosyoka mĩsyĩnĩ, nũndũ nĩmokĩa kwambata taũni. Asy'o Mwingĩ kwĩ na maandamano, ĩndĩ kũte na maandamano, wĩa ndwĩĩkw'a nesa, nũndũ ĩla maandamano mawetwe, andũ maingĩ nĩmakĩaa kũthi o savalĩ, angĩ lavuta moke o vingũa kũya kwa ũkuvĩ. Maũndũ maendee ũndũ maendeeaa ta tene. Ũu kwĩ na maandamano na kũte na, kwĩ na maandamano, kwĩ kĩvathũkany'o kyovo. Ĩla maandamano mawetwa mawĩa mekalaa ũndũ ũngĩ, ĩndĩ maandamano matekw'o, wĩthĩaa wĩa ũthuaa ũndũ ũngĩ. Ĩ, kũu sy'o no kwĩtw'ĩka kwĩ maandamano, wĩa ndũthuaa ũndũ kũthuaa, kũte na maandamano wĩthĩaa wĩa wĩ mwingĩ, ĩndĩ sy'o wĩ o mũnini, wĩ na athũkũma ũndũ tũthũkũmaa tene. O ũu wĩ o vo, atandĩthya ma mawĩa kĩvathũkany'o maiweta kana maũndũ ma viasala me nthĩ mũno, kwa kwĩthĩwa ũtalo mũnini wa ene nthĩ nĩw'o ũkwoneka mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ, kumana na wia wa mũika kũtwaĩsya mĩatĩanĩo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ mwana biashara kuma vaa Mwingĩ. Sy'o ta nĩ mwana biashara nĩnakũnĩka mũno, nĩkwĩthĩa andũ me noko ũndũ mokaa matukũ angĩ. Kwĩthĩa sy'o andũ makũexpectaa kwĩthĩa maandamano kũu Mwingĩ, na asikalĩ ala me deployed kĩla vandũ vonthe ethĩa andũ moka masyokete, mokũna shughuli sya mĩtũkĩ, ethĩa tũineka ata, tũinathũkũma nesa ũndũ tũthũkũmaa matukũ angĩ. Nĩtesaa ngũa, ũndũ sy'o kwĩilye, soko ndĩ nzeo, kwĩ na customer, kwĩkilĩtye ũkilya no tũkĩaa, lakini ũkwĩthĩa customer syĩkw'o, totally hakuna customer. O ũu wĩ o vo, namo amũika maiweta kana kĩtumi kĩnene kya kũlea kũtwaĩsya maandamano nĩ wia wa wanangĩko wa malĩ na kũũmĩw'a nĩ volisi, maikũlya silikalĩ kũnenga amũika ũthasyo wa mĩatĩanĩo vate volisi kũlikĩlĩĩla na kũtũmĩa vinya mwingĩ kũmoomĩsya. Ĩla tũtaneeka maandamano, ĩmaanisha ĩmwe twĩ na wia nũndũ wa kĩla twonete kĩkwĩkwa nĩ silikalĩ ĩĩ yitũ ya Mũsumbĩ William Ruto. Kwoou nendaa kumya ũthuthyo kũla kwĩ silikalĩ masingatĩe mũno maũndũ ala me na maana, na ta mũno ta ĩvia ĩĩ natw'ĩkie ĩkumw'a, syana ila syaũmĩie. Ithyĩ ta amũika nĩtũkwasya kana syĩndũ isu ti mbaanu na tiyo solution ya kwĩthĩa andũ maitũ kana syana sitũ syoowaiwe. Nĩvaĩlĩte ũmanzwa solution ĩngĩ nzeo ĩtonya ya kũtũa, ĩtonya ũtethya kĩla mũndũ. No kethĩa ithyĩ ta amũika nĩtwanengwe freedom ya kwĩyĩelesya na kũweta mathĩna maitũ ala twĩ namo kũla kwĩ silikalĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen easya andũ 355 nĩmeekĩwa mbĩnĩ kumana na maandamano ala matwaiwe kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũlilikana ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma mũika wa Gen Z matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2024. Murkomen easya ala mekiwe mbĩnĩ nĩmeũvikwa kotinĩ ungu wa masaa 24 kũsikatĩwa na ĩkoani ya ũsangili. Ayasya ateti kĩvathũkany'o nĩmalikĩlĩĩlĩte maandamano aa ma mũika wa Gen Z. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakathĩĩa Akenya nũndũ wa kũtumany'a mũuo nthĩnĩ wa maandamano ma ũmũnthĩ ma kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ mokonĩ ma volisi maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Aiweta kana maũndũ maendeea o ta tene isionĩ syonthe vaa Kenya. Tumeshukuru sana kama idara ya usalama kwa sababu ya vile Wakenya siku ya leo walijitokeza kuendelea na kazi zao, na tunawashukuru wale ambao walifanya maandamano kwa njia ya amani, na pia tunawashukuru maafisa wetu wa polisi kwa sababu ya kazi nzuri walifanya kudhibiti wale wahuni ambao walikisia kukuja jiji la Nairobi kuharibu mali na kuumiza wananchi, na tunawaambia pole Wakenya ambao pengine kwa njia moja ama nyingine tuliwaharibia wakati wao wangekuwa wangekuja ofisi ama kazi ama biashara kwa sababu ya ile kazi tulifanya ya usalama. O na ũu wĩ o vo, Murkomen nũumbũla kana andũ 355 nĩmeekĩwa mbĩnĩ, vala 161 meekĩwa mbĩnĩ kauntinĩ ya Ilovi, 123 Kajiado, na thanthatũ meekĩwa mbĩnĩ kauntinĩ ya Meru. I had already listed the number of people that have been arrested in different parts. That list, you know, the before, there is no before, because it was a very short time. Between the time we, last night and this morning was very, and up to now was a very short time. It's not even 24 hours. So it's difficult to say there is a pre and post. And you see, less than 6 hours after our press conference yesterday was today. So as last night the police continued to carry out their responsibilities, there was no time to segregate that this one was arrested at 3, at 9, at 10, or midnight, past midnight. So it's a very short time. And that is not very material. What is material is that where they were arrested, what they were arrested for, and when they will be presented to court. You know, of course, that you cannot hold anyone beyond 24 hours. So by tomorrow, a number of them will be presented to court. Kavindanĩ kau, Murkomen nĩwaendeea kũtũla mũtĩ atongoi ala ũkũmaweta ta mevangĩthĩtye mbũlĩli sya kũlikĩlĩĩla maandamano ma ũmũnthĩ kũete wanangĩko wa malĩ na ithokoo. There are cases where you have general information about certain political actors and what they plan. And as you saw even today, yesterday I didn't mention any name, but as a result of what I said yesterday, one of them lifted his hand up and started responding to me in the morning. So, you know, it's only the guilty who are afraid. And as you saw today, one of them wrote a very long Facebook post to defend himself, even if I didn't mention his name. So those are some of those actors in place. Actually concentrate on arresting the very perpetrators, the person who is found on site and the one that is carrying out that criminal activity, so that then if they wish to go and name their sponsors and implicate them, that then we'll pick from there. Thank you. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Tũiminĩa Kenya maendeesye maandamano ma kũlilikana ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma mũika wa Gen Z mwakanĩ wa 2024. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatwaĩĩsye ndambũka ya kũthũima waki wa Bomas International Conference Centre, ayĩkĩĩthya kana isiĩ ila syĩvo nĩsyũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nyũmba ĩĩ ya mbũmbano nĩyathela kwakwa. Mũsumbĩ asya kana waki ũũ wathela, Kenya yĩthĩwa neyo ĩtongoetye ĩlembetanĩ umĩlonĩ wa sua na katĩ kwa kwĩthĩwa na kũndũ kũseo vyũ kwa kũmbana, kĩndũ kĩla ũkwasya nĩkĩkwongelanga ũtalii vaa Kenya. Nthĩnĩ wa ndambũka ya kũsisya maendeeo ma waki wa mũlati wa Bomas International Conference Centre, BICC, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nũkũĩkĩĩthya kana mũlati ũsu nĩwathela, aiweta ta waki ũũ wĩthĩĩtwe wĩtwaiwa vandũ va myaka kauta, aitalany'a kũendeea kwete maendeeo ya kĩvathũkany'o mevo waki wa maoteli, iwanza sya mathaũ, vamwe na iwanza sya ndeke. Unajua hii Bomas imepangiwa miaka mingi. Lakini nilisema juu, chini, kulia, kushoto, mbele na nyuma, hii tujenge. Si ndio hii? Zungumzia miaka ngapi hii Bomas? Ni karibu 25 years. Kwa hii mjengo si ni 1.5 years? Bado kuko na kazi hapa. Ngojea, ngojea kidogo. Si ndio? Sasa iko hoteli hapa, tunataka mkimaliza hapa mnaingia kwa hoteli. Kuna hoteli mbili hapa, kuna mall. Tunataka kujenga mall kubwa hapa. Sawa? Alafu kabla hamjatoka hapo, tunataka kujenga arena pia. Alafu mkimaliza, tunaenda airport. Ĩngĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwatalany'a maendeeo kĩvathũkany'o ala ethĩĩtwe ayĩka, syĩvo nyũmba sya thooa mũnini, masoko, o ũndũ ũmwe na iwanza sya ndeke, aiweta wendi wake nĩ kũtwaĩsya Kenya na mbee. Unajua, tulikubaliana ya kwamba Kenya lazima tupange vile vijana wengi watapata nafasi ya ajira, na ndio sababu tukafanya program kubwa ya housing, tukafanya program kubwa ya markets, tukafanya program kubwa ya hostels, program ndio hii ya Bomas. Ile stadium ya Talanta tunajenga ingine 28. Hata leo nimekuwa na watu wa Turkana, mpaka Lodwar tunajenga stadium. Stadium ilikuwa inajulikana tu hapa Nairobi, nini, nini, nikasema hii Kenya lazima tutembee, tukitembea pamoja. Kila sehemu ya Kenya itembee. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwaleanaa na siasa sya mũaanĩko wa kĩmbaĩ na kĩmena, aimenda Akenya kwĩthĩwa na ngwatano. Ndio tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya chuki, hatutaki ubaguzi, hatutaki ukabila, tunataka tuungane tuwe pamoja. Si ndio bwana? Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Na nĩ mũsyaĩĩsya nĩtwamina kũlilikana nĩũkũlĩtye woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maandamano ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala isio mbingĩ itanakũsĩĩa maandamano. Namba itũ ũtũmani mũkuvĩ. Mũtongoi TV, nĩngũtũngĩa mũvea ene nthĩ Kenya yonthe nĩkwĩthĩwa maandamano ma mũuo nĩ Kĩtheka Nguthu, Kitui East, Mũtitũ wa Ndoo. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ, nĩkũlye Gen Z mose ID na kula kwa wingĩ na maiya mbesa vala syĩkwoneka, ĩndĩ maililikana ala moaiwe mwakanĩ wa 2024, 25. Ninyie Jackson Kaiti, sub-county-nĩ ya Makueni. Nĩ mũvea nũndũ wa ũneena naitũ, nĩ mũvea nũndũ wa ũsyaĩĩsya Vilingi wa Maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩngĩ kwandanĩ kwa mwĩĩ. Nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kaunti